Iko naidi. Joto ani Facebook ni bising tei jodi ani saya so ya tongke nakar di ang abono sao to phano tini je abo video edit khlai je viral khainai ba ani phano saya ba ani phano tang sliding khana to bo je oro video clip si koncha najak or jaga bo edit khlai jak tongo oboni bagai sini dongo tv ni si bo sudanu map sanani nangka gaddar hunjangna nangka bigra khagra hunjangna nangka kok sitra hunjangna nangka tiprasa thansa hunoi chalaimani obodi thansa tini phungo aisuk basawoi pasta anggono thangmani sorry hamya tei ang ko dofani bangoi khorang ti sana thangthani ang buibe accident khlaijaka yakung bai kharot dajaka bohogo operation kha ani eko 5 months sikhani operation to gosa hamya ho to phana ang thango dofano hamjangmani bagoi ang dofano so hamjangnai ang bahai ke lai o hani besarang no oroni tipra hani borok no nang bahai ke hamya samana bahai ke ang oroni tipra hani borok no nang bahai ke bangladesh ni borok ni saiman nai nerong no wansong nai di oro chikoncha video clip khlai oi Bangladesh Tripura jati tongo de krei riang basung tongo de krei debarman jati tongo de krei jamatia basung tongo de krei mok jati tongo de krei tongo age Bangladesh ordek tongmani Bangladesh kabang man khobjago Tripura to bagai najaka bagai najama bai tabo abo Tripura khobjagliya borok no tabok je Tripura ni baire no hunjago Bangladesh ni borok no hunjago tabok sung sara thangkangge tabok Bengali channel lo chung mane naina thangkangge kabang kok no nugui mano je Bangladesh ni Tripura jati ingdi ba Bangladesh ni borok ta or jaga phaimani chung nugui mano ang mention khaina phano sikiri siunro ni beskango kaicha phano tangsli ringma no ngna bo hamliya nirong thaniwo kaicha kongno corona ni phano nangni amro ni beskango ang sawo ang asike do phano hamjangnai borang baike ang oroni Tripura hani borok Tripura jati no nang baike hamya saimannai baike ang saimannai hino ani onkolago nangnai tongmani bagai no kicha chikon sa video cut nawoi or jaga buru bosong no add khairebo ang buru bosong bo puru saka thorok bosong ji sawo thorok bosong naki ang khorang di salia dea ang thorok keboni jo thiasang illegal Bangladeshi rok or haphayonoi kebono ang tei khorang di salia dinini siming map tei ang dofani bagui satung giring manchak ya kuno phano khailia tai ang tini obono tei salaina hnoi jora sankha tobo ani o jora sanmano phano borok na singlai melia anu jora kichu ta phano borok jora rei manlia kachon nawe oro buru bosong ni add khlai ro ang buru bosong ni bofro kok sakha ang sakha thuruk bosong ni sawo thuruk bosong illegal raida saya ke phainei rok bode o Tripura hani borong khana joto no saya bo je baksa raida saya ke phainei rok raida saya ke baksa Tripura hawo phainei rok ang ani jamatia bosong ni raida saya ke Bangladesh ni oro Tripura wo raida saya ke khogoi document sanamai ha phainai bono ang raida saya ke chaya no sanai ang orang communal tei kono controversy khlaimani ya bo gotini kaisa press meet khlaimani ang borong no jora sankha ani sar bai ang kok salai gera no hunoi ang jora sankha eko
दबा आं मुंखौ नानै थाङैया दिनै जे प्रेस मिट रक नुखाना प्रेस मिट खालायजाक माने कायसा ससियेल मिडियाआव नुगो प्रेस मिट खालायजाक माने आं बर'बाय कक साखा बर'बाय कक सामानि परेव आं बर'नो जरा सानखा आं बर'नो जरा सानखा आनि सार ताबो आउट अफ स्टेट ब बाय कक मा साया ब बिजि जे ब हरो सिमि न ब किसा मिसा कक साइ मानो फ्रि मानो आसो फानो जरा दे हनै आं बनो नासिंदि ताखाय खदि हनै सामानि अब तमंखा प्रेस मिट खलाय रे रेखा अमुदि तिप्रासा दफानो हामजानाय गिजे फानो नरावनिबो खाव बुजिलाय मानि माया नां मानि खानां मानि गरैदा अमुदि दफानो तै दुलै तंनाय ते कैसा तमंखा हदानो तै दुल तंनाय अकरा साकरा र बरक तमाय साखा नों अमो हाइके नाकार सानियां खांके प्रेस मिट खलाय केस खाइ रनाय हनै अमो हाइके दमकि हाइ खलाय साइ र साखा अबो दे चाया सुग्या जरावो लगिर मानि जरा किच्चे सानो रियाकारै जरा किच्चे फानो नासियाकारै अबो दे दफानो नाकार लाइ मानि खाइरक लाइ मानि अबो दे बुखबाय थानसा हनै नवा आसो गई सानानि इंखि गलाय बैनि चाया सुया न नाय सानानि इंखि गलाय एक सेकेंड फानो नांगिया एक सेकेंड फानो नांगिया के बनि बरमनि एगेंस्ट एक खेगानि एक सेकेंड फानो नांगिया गाहामनानि इंखांखि अनेक तुगो आं बरक न जरा सानखा आनि सारबाय आं कक साद्रब जरा नासिंदि हनै भाइके फाटसा आं सासुं डिसिसन ना मानै ओ कक साखा बर' जरा आं सानमानि न आनो जरा दिरखा अबो दि तिप्रासा दफानो हामजाक मानि दिनै एमडिसि बरम गोनां दिनै मांलाय फाइवो जबाबो मांलाय फाइवो बरक फाटसा खलायै प्रेस मिट खलायै रो एटलिस्ट नरं बुजिना नि सिनाया बुजिना नि सिनाया गबैनो सिनायना सिनाया न र ओ काट शॉट वीडियो बाय काट शॉट सिमी नायवे शे फोन खलायखा फोन खलाय सावो निनि ओ बाहाय वीडियो हनै आरे नरक ओरिजिनल नों आं तमा सा आं रायदा सायासि सावो जे रायदा साया खलाय फाइनै र ओ कक्सि सावो आं ओ कक्सि सावो रायदा साया खलाय फाइनै रक्सि सावो orang kono berubah sang bersama ni kerai, ang orang permanen tongai orang hani besar di prasa orang noti jati kok sama ni berkerai, je jara Bangladesh ni raida saya ke paine rok, norong ni ke sasa ke norong ni ke banta ke plewi to ya deh, raida saya ke payo, oh kok si sawo. ओ किसा सानि बागै आनि अनकलावबो नांजाक दङ टिभिनि अनकलावबो नांजाक आसोगबाय हिरंनानि मुचुं जागो बिरनानि मुचुं जागो किसा साकात शॉर्टकाट नावै नर अबाय कि भाइरल खलायखो ओ शॉर्टकाट ना नाय जे बरक बोतांगै फुल वीडियो रै माया सा ओ फुल वीडियो रै तांगै वीडियो सना माया हिनो और देख किसा सा खलायबो बो वीडियो सना और देख खलाय तांगै किसा सा वीडियो सना original full lodi tanggai riragya noro kiki cikon sa video na yoi noro khangke bono video sanam lai kha bono hamya sanam kha angoro jamatia hangkangke bo ang jamatia no sanai orang kono zat pat dor mono tuya kok samani abo ang sawo Bangladesh bo tongo obo hai raida saya ke Bangladesh tongnai robo kisasuk omai ke phaibo tripura hawo phaibo ano phone khlaioi bakso khagra sori ni chini tiprasa sorry Tripura jati khagra sori ni Tripura jati ani se kusono manai borok saharo oro Bangladesh
borok no uro ponti honoi bujagoi satokjagoi tongkha norok joto no nugo do Bangladesh o bahai ngoi tong situation bahai ngoi tong joto no nugui tongo norok oro nugui tongo inge oro khagra surini khairok sa tripura bosongni khairok sa manai bo sahoro oro satokjakmani tangna toina chanani se hamlailiya borok no si bolong borok honoi je prujora bo inquiry khlaijago police bai bujago tokjago sasti satokjago obo haini bangoi tripura o phainani muchungo obo hai sahoro obo nangbo no sawi ro ta phaidi oro norok hao no tongdi oro phaikangke teibo norok problem nai obo hai kok sawi me thebui ro horo tangai kangke borok jodi si tripurani soi jagani tripura khobja kangke ba borok tripura wono borok tripurani nagori ngoi phai oro jaga no permanent khlaiwi borok citizenship oro ni manui tongma khamung na bele borok oro ni borok ngoi no phaimaya na bele borok oro permission mania na bele
je no wo asogoi pen to la wa asogoi je video sanam na video nai ni troll khaine bro no koina ni musung no wo to ngoi asogoi bini hainu heleng mobile simi nai wi to ngoi sana ni abo kalai no easy no into no pelo no khoroi sa tung man jagoi ogo mai keroi oba ki no no khori khai nai di no rong ba hai ma tong no hai phano oba hai ki cut short video na wi clip khaioi je clip khaioi je edit khlaioi video viral khlai mani oba khaina sakang ni ro sakang te troi khna lagira di kaham khlai tama sana nai oro raida saya hnoi se sajak tongo sakango raida saya hnoi se sajak tongo oro khnadi जों बांगाली बसंबो फायो त्रिपुराव इलिगेल खलाय फायो थुरुक बसंबो इलिगेल खलाय फायो अबाय हनै साखांके बरकबो खानां जागो जतनो खानां जागो कारण जत बरक गया अब जत बरक गया सिवो जत बरक गया आबनि बागैनो आं जत बरक न सि साया आं सावो जे बाक्सा Bangladesh ni raida saya khlaiwi means tamamba raida saya khlaiwi je baksa raida saya khlaiwi phainai omo hai hnei tongo hnei si sao orowo joto no tuiwi obo hai ke samani sikroi obo hai ke si saya joto tripura jati rok ni joto bai baksa raida saya baksa bai joto no hnei humani kok feru baksa raida saya means tamaba raida saya means norok bujiya de norok buji jang na bele khanai nai di at least video pa khanai nai ni tange video kar chhod na mai na oi je edit khlai je kono sibin norok nai ba full detail nai ka rai phone khlai sama ka ba norok full detail nai gra di tama sana nai tama buji rona nai norok no video si full nai ya je ka chonuk mani baisi samali atai ki tama sai ro no amno tai hai press meet khaisi nai nungdak ni nakar sandi ang to na to huya bele ang no jiddi to phunuk to ya bele ang no igu to phunuk to ya bele ang sawo ani sar bai ang salai gena no kok no tui ani sar channel ni owner chini si bai jora ki chato nang nai bele hai de why sabai no gotor ma press meet khlai re mani tama ba nero go sai mano press meet khlai khamani tama ba gotor ma o thanga nero asa bujora rei malia o horang oi omo de do phano bai ki tui dul tong nai nero o kora ro joto no ani onkulago nangja joto no dongo tv ni channel ni onkulago nangja
Norok amra Bangali songrok borok fuji dress sumoi je nokhoroi borok hai no oro Tripurani malik obo hairo chana to thaya abo sakang ke bejalsi obai hunoi sapro khang ke bo khorangti samanai koroi afro ke bo khorok sapano khorangti samanai koroi loge loge phat ang khorok sa tiprasa ngai norok kalai manoi dano asike no jora san rili ang khana kat shot video na we edit khlai we bai ke viral khlai khana norok ano tiprasa nugoi kalai nugoi norok ni beskango ang phai sanani phanole jora nang bilena or jagao ang buru bosong rok honoi bo kono mention khaimani koroi oro jaga saka thuruk bosong honoi si sawo oro buru bosong biangni phaikha buru bosong biangni phaikha ang norok no bujiro no naimani ki haisi je oro samani Bangladesh ni raida saya khe honoi sawo raida saya khlaioi baksa phainei tongo bahai ke phaioi oro Tripura haste ni borok rok ni man thairok no sekjagoi tongo okok sawo ang asake Tripura hani borok rok no maya nangoi nironi kok no ani totrani simi pirmani asak bada ani chali ang khana Tripura hani borok rok no maya nangoi asake no phungaisuk basawoi hani borok rok ni bagoi maya nangoi ang khorang tisa thani logerei mani bode asake chayang khana ang te Bangladeshi illegal honoi je khorang tisa jagoi tongphano tei phailiya khorang tisa thani thangya noroni khorang no jesuk phano pirliya jodi asuk no sajagdi yangoi tongkangka pirliya to ba ani saya so ya tongkhe nakar di haifano ang last hanamo jongo je ani kono uddesho koroi je oro rajya basini oro je Tripura o tongnai Tripura jati rok no target khlaioi abo haike Bangladeshi honoi hunani ani kono target koroi ang obo haike samani boya ang sawo Bangladesh ni kisasuk raida saya phainei rok okok si sawo oro Tripura hani tongnai Tripura jati rok no tui ang kono samaniya
बांग्लादेश नि रायदा साया के फाइने त्रिपुरा किसासुक बांग्लादेश नि रायदा साया के किसासुक अमुक समुक जाति रok फाइने अকক चिसाव और थुरुक बसं हुनमा जागा कोनो बुरु बसं रok साया और बुरु बसं नि कोनो कक चिफाया Tini ni o ang je sama ni o ke boni against the kok sama ni bo yang Tripura hano maya nango mokolo mukti kalayo bahai ngitong no witong o shiwitong o o bagay sama ni se patar hani borok rok phayo oro ni je man thai nai tong mani bo ki kina ja de Bangladesh illegal migrants Bangladesh hunya gati tama hunai Bangladesh hunyang bono tama hunai India basi de hunai Tripura basi de hunai Bangladesh hunyang ke Tripura basi de ma hunai Joto bahai phano ang thi ase ang dos saya so ya phano sajaka ang saya so ya phano sajaka di sang mani na ang 100 bar mani joto borok no je tei khognai bonu gola baijago ang 100 bar mani mano kintu je abahai ke channel ni mungoi dong tv ni CEO ni mungoi abahai ke munghamia khokhamia pen lai mani bo khairok ma bomkha tangai inge saki sing sak nakar layani bagai buji layani bagai bo khairok bomnani nangkha bunu sang du khorango ente kaisa ang ogara borok rok no press meet khaina saka ang jora sankha phat chang bai ki jora rei mannai obo ani channel dengka ang ga khairok saroni kormo chari ang jora sankha jora ki sana singdi jora to ki sanang nai bile phat cha bai ki decision nai manai phat cha bai ki decision nai manai jini sar oro stage sikoroi network bo maya kok sai meya tabok te sarap sana singdi mani motama saka dakti sar yang ga jeng press meet khaini ga ki action nanai amba hai chawo Thea se ang sani ang khle na de nung at least nung missing dai khlaina thang phano se 24 ghonta nai di hnoi sajago kan ro ke ki ano jora ki sa phan rei malaya dong tv no jora ki sa phan rei malaya jung fir khlaina phano missing dai khlaina phano sung 24 ghonta jora re jago nogo de phai hnoi no ro ki 24 ghonta ya no ro no gonta phano ni rok jora na singmaliya phaje khlaioi official ni matter nung official ni matter no rok bosiwo kabang mano problem phayo official ni matter ro hai khai di kabang mano problem phayo official ni matter no rok gonta phano na singmaliya khairok sa tiprasa ni ngoi tei jul nai ngoi tongoi Obo di tiprasa ro no buto kurum kothum khlai tei tong manai jora sankha sarap sari bagang sar bai kok sadrop kunai phano ang jora sankha do bo jora rajanglia phalsa press meet khlai ri jakha press meet khlai khamane tama ba kotorung thangha kogo simine thansa salayo nung negative by one so khang ke negative ke no nogo je borok no nung na silewoi na sikhang ke nung bono sitra ke no nugnai nung bono hamjagai nai di ka ham no nung bono nugnai te kaisa haino social media wo no nukha social media platform o nukha kabang manu hamya viral mani ro kya ba mono tei phatsa khoroksa blogger
Bo patcha clay omono video sanamoi reka omono sano masasne nungki san nai ne di video full detail nai ne di aro joto no de sa joto onke joto honoi sakamung joto tripura jati rok honoi sakamung joto no sakalai joto honoi sakamung ang jamatia ngoi je jamatia yang ni phayo father hani jamatia phayo obo to ma sanai bile sana kalai kheto omoke seba thur sima ta kap dipu nungke bai ke nungoi sima nungoi tongma kha Kubun bosoni borok rok gobang mano salai usini tiprasa rok no tei gobang mano kebo ba bolongni borok hunkha kebo ba Bangladesh ni hunkha kubuni borok rok gobang mano salaio joto no tei si bole joto all tiprasa no tei si sajagoi tongo bolongni borok pu jati saboi si sajagoi tongo tabo circuit house o je strike rogo afar rogo siya bhai ke sajagoi tongo afar rogo hangke kebo samanai ke reisio tangoi hangke borok no khorang ti saimiya angke batama khorok se tiprasa kalai manjagoi kalai no ang video kono edit ungjaya pu nai nei di edit ungjak tongo cut shot o 15 second ni video bo nai nei di ang tabo mo maisa ja yari phano khokmaya dress change phano kono khaimaya je phaimani ba phaimani bogo mai gari phongo mai jai thangmani hoko bahai mamani hama phano se maya ba khas hawai tongo
tei ang tiprasa ni bagai kok thaise phano khorang ti saya thaise phano kaham salia hamya salia tiprasa ni ngoi te kuna phano tei salia amno stop khailai sidi please oro kono ang jat pano tei dhormono tei kok samaniya obo je raida sayake bangladesh ni phainai o borok rokno si sawo je baksa raida sayake phainai o borok no si sawo oro tripura ni borok rok ke bak oro tripura ni borok rokno ang samaniya je raida sayake phainai o borok rokno si sawo joto no samaniya bo je raida saya aw rungya to rungya no Ramesh bro rungya to rungya no rungya ang tei tiprasa ni bagai thaise bote khorang ti salia thaise bo kok salia kaham salia hamya salia borok kethoi no tisa kahangke khontai masao musok kethoi no tisa kahangke dud masao kogono tong ora angkono rima beti nuruli rima beti ria oro kono riang bosong ni no saya buru bosong no angkono saya oro no bar sai dongo buru bosong riang bosong no angkono khano saya ro nrok no go edit khaijak no ngang te kok samania ukok no kok joto an saya so to nakar ti tei tiprasa ni bagai kaham salia hamya salia